Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Ila hadratin nabiil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa immatul hadithi wal mufassirin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi bid darain amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa thalathu nawafila utawi telu piro-piro kesunahan atau sholat sunnah iku muakkadatun dikuatake kesunahane wairu tabi'atin kang ora mengikuti lil faraidhi marang piro-piro sholat fardu. Ada 3 sholat sunnah yang muakkadah tetapi tidak termasuk di dalam sholat sunnah rawatib. Ahaduha utawi salah sijine salatu nawafil iku sholatul laili, sholat ing dalam waktu bengi. Wan naflu al mutlaqu lan utawi sholat sunnah mutlak fil laili ing dalam waktu bengi iku afdalu luweh utama minan nafli tenimbang saking sholat sunnah mutlak, minan naflil mutlaki tenimbang saking sholat sunnah mutlak fin nahari ing dalam waktu siang. Wan naflu utawi sholat sunnah wasatol laili ing dalem tengah-tengah wengi iku afdalu luweh utama summa akhirahu mongko utawi sholat sunnah ing dalem akhire lail iku afdalu luweh utama. Wa hadza utawi iki dawuh wan naflu al mutlaq fil lail afdal dan seterusnya iku liman kedue wong qasama kang bagi sapa man al laila ing wektu bengi aslasan ing pira-pira pertelon, aslasan ing pira-pira pertelon. Jadi dawuhnya musannaf ini menjelaskan bahwa ada 3 sholat sunnah yang muakkadah tetapi tidak termasuk sholat rawatib ya. Apa itu? Yaitu sholatul lail, sholat di waktu malam. Artinya sholat di waktu malam itu ya tentang mengandung sholat tahajud, sholat sunnah mutlak di waktu malam dan sebagainya. Sholat tahajud itu termasuk salah satu sholat sunnah yang muakkadah, bahkan khusus untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Kanjeng Nabi itu punya kekhususan syariat yang tidak atau yang beda dengan umatnya. Sholat tahajud itu bagi Kanjeng Nabi hukumnya wajib,
tapi bagi umatnya niku dihukumi sunnah ya. Apa tahajud itu? Tahajud itu tahajjada ya tahajjadu niku maknane secara bahasa itu napa raf'un naum bit takalluf ya, bangun dari tidur dengan apa namanya sedikit memaksa ya, artinya memang seharusnya waktu itu belum bangun tapi kita sudah bangun. Makanya sholat tahajud itu dilakukan di waktu malam tapi setelah orang itu tidur. Nah, itu namanya tahajud. Nek sadurunge turu ya ora disebut tahajud, karena secara bahasa tahajud itu maknane wong berusaha bangun dari tidur. Jadi waktu sholat tahajud itu kapan? Setelah orang itu sholat isya dan setelah tidur, meskipun tidurnya sebentar, mau 5 menit nonotep tangi turu niku tahajud. Artinya bahkan misalnya ana wong tahun Pak, kalau kita musafir sholat isya-nya dijamak dengan maghrib, dijamak takdim, berarti sholat isya itu kira-kira jam 6:30 wis sholat isya ya. Terus bar sholat isya niku langsung, karena dia apa namanya terus tidur sebentar, terus tahajud boleh apa enggak boleh. Jadi karena definisi sholat tahajud ini biar jelas ya, banyak orang yang bertanya ini. Wastilahan sholat tahajud itu secara istilah maknanya sholatun ba'da fi'lil isya'i, sholat yang dilakukan setelah melakukan sholat isya. Jadi ora ana wong tangi bengi durung sholat isya kok tahajud niku rasa, kudu sholat isya dhisik. Bahkan walau majmu'atan ma'al maghribi jam'a taqdimin wa ba'da naumin, meskipun sholat isya-nya itu adalah sholat isya yang dijamak dengan sholat maghrib dan sudah tidur meskipun sedikit, atau tidurnya sebelum waktu isya, bar maghrib, bar jamaah maghrib tidur, terus tangi jam 10 sholat isya, bar sholat isya langsung jam 10 niku sholat tahajud wis kena. Jadi meskipun tidurnya itu tidurnya sebelum waktu isya. Nah, yang termasuk dalam kategori sholat tahajud itu apa? Ora mung sholat niat tahajud niku mboten, artinya sholat sunnah yang dilakukan setelah sholat isya dan sesudah tidur. Apapun sholat yang dilakukan itu sampai sudah termasuk melakukan tahajud itu ya. Misalnya tangi turu bar maghrib, tangi jam 10 bar isya sholat, sholat isya, habis isya sampai sholat hajat, sholat sunnah mutlak, sholat witir, dilakukan setelah isya dan setelah tidur, itu termasuk bagian dari tahajud ya. Jadi di sini disebut sawaun kanat tilkas sholatu naflan ratiban au ghairahu wa minhu sunnatul isya'i wan naflul mutlaqu wal witru au
fardhon qadhaan, bahkan sholat fardu yang diqadha setelah sholat isya dan setelah tidur itu bisa dikategorikan sampai sudah melakukan apa? Tahajud. Jadi pokoknya at-tatawwu fil lail ba'dan naum niku semuanya dikategorikan sebagai tahajud. Nah, itu sholat yang apa? Sunnahnya muakkadah. Salah satunya adalah sholat tahajud. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utawi kang kaping pindho. Sing nomor loro salat sunnah yang muakkadah selain tahajud napa? Salatul duha, salat duha. Ini salat duha itu salat selain rawatib yang termasuk muakkadah niki. Wa aqalluha utawi luwih sithik-sithike sholatul duha iku rakaatani rong rakaat. Wa aktsaruha lan utawi akeh-akeh sholat duha iku sinta asyrata rakaatan rolas rakaat. Rong rakaat niku wis cukup ya. Wa waktuha utawi waktune sholatul duha iku min irtifa'i syamsi sangking dhuwure srengenge. Artinya ketika matahari sudah mulai meninggi sekira qadra rumhin, sekira dari ufuk itu tingginya sepanjang tumbak, maka sudah disunahkan untuk sholat duha. Sampai kapan? Ila zawaliha tumeka marang lingsire srengenge, sampai sebelum zuhur ya. Kama kaya keterangan kala kang wis dawuh ing Mas sapa An-Nawawi Imam Nawawi fit tahqiqi ing dalam kitab tahqiq wa syarhil muhadzabi lan ing dalam kitab syarah muhadzab. Nek saiki kalender niku pun wonten biasanya napa wonten jadwal waktu sholat terbit jam berapa, mulai waktu duha jam berapa ya, jadi waktu pas terbit itu adalah waktu yang diharamkan untuk sholat. Jadi kira-kira ya setelah terbit 10-15 menit itu sudah mulai disunahkan waktu duha. 2 rakaat minimal, maksimalnya 12 rakaat ya. Bar niku terus ndonga Allahumma inna dhuha duhauka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka wal quwata quwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi fis sama fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana mu'assaron fa yassirhu wa in kana haraman fa tahhirhu wa in kana ba'idan wa qarribhu bihaqqi dhuhaika wa bahaika jamalika wa quwwatika wa qudratika. Allahumma atini ma ataita ibadaka sholihin. Dungane njaluk rezeki sing akeh. Nek rezekine ning langit turunkan, kalau di bumi keluarkan, kalau sulit mudahkan, kalau haram sucikan, kalau jauh dekatkan. Wah, Allah diperintah-perintah. Bismillahirrahmanirrahim. Sing penting
konsentrasinya bukan pada permintaannya itu. Konsentrasi kita ketika sholat duha ya pada sholatnya, taqarrub kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wong nek sholat duha kok targete mung entuk kepingin rizki sing gampang, begitu rizkine wis gampang duhane leren, sebab target sudah tercapai. Padahal mestinya yo niku kalau Allah memudahkan dan mengabulkan doa kita itu hanya sebagai bonus saja dari upaya kebaikan kita untuk beribadah. Nah, 2 rakaat itu kalau tuntunannya, kalau yang dibaca apa? Yang dibaca biasanya orang membaca kalau sholat duha pertama itu wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wal dan seterusnya. Terus rakaat kedua biasanya ad-duha ya. Tetapi kalau menurut Sarai Takrib nih Syekh Bujai Romi dalam kitab Bajuri kitab Bajuri niki kitab Bajuri itu dikatakan wa yustahabbu al-qira'ah fiha bil kafirun wal ikhlas. Nah dibanding ad-duha karo as-syams niku lebih utama rakaat pertama membaca al-kafirun, rakaat kedua al-ikhlas. Itu lebih utama, wa huma afdalu minasyamsi wad-duha. Karena apa? Karena li'annal kafirun ta'dilu rub'al Qur'an wal ikhlas sulusahu. Karena al-kafirun itu sepadan dengan 1/4 Quran dan al-ikhlas itu 1/3 Al-Quran. Itu beliau mengutip dawuhnya Imam Ar-Romli. Malah enteng toh, berarti al-kafirun karo al-ikhlas ku luwih utama tinimbang as-syams dan ad-duha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalitsu tawi kang kaping 3 iku sholatut tarawihi, sholat tarawih. Sholat tarawih niku termasuk sholat sunnah sing muakkadah, sangat-sangat dianjurkan untuk dilakukan. Baik itu dilakukan secara sendiri maupun berjamaah ya. Jadi ini sedikit saya terangkan mengenai taraweh biar orang tidak salah paham. Taraweh zaman Kanjeng Nabi niku memang tidak pernah berjamaah di dalam taraweh. Nabi niku wulan poso keluar ke masjid, beliau sholat taraweh sendiri. Lalu sahabat-sahabat melihat Kanjeng Nabi sholat itu terus ikut tapi sendiri-sendiri sholat itu. Jadi Nabi sholat, sahabat ning dindi podo sholat. Dalam suatu riwayat Nabi itu sholat taraweh di masjid hanya 3 hari. Hanya 3 hari. Orang semakin banyak yang mengikuti Kanjeng Nabi. Justru karena semakin banyak, maka kemudian Kanjeng Nabi tidak lagi keluar ke masjid, sholatnya di rumah. Mengapa? Belakangan Kanjeng Nabi menjelaskan, wahai Rasulullah, kok beberapa hari jenengan tidak keluar lagi untuk sholat
malam di bulan Ramadan, Nabi mengatakan semakin banyak orang yang datang ke masjid, bahkan masjid itu sampai menjadi kebuak penuh, ya, sampai penuh itu. Nah, Nabi kemudian malah tidak keluar itu ya untuk melaksanakan sholat subuh, ya. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi itu khawatir, lakin khasyitu antufrodo alaikum sholatul lail fata'jizu anha. Aku khawatir begitu kamu semangat untuk sholat mengikuti saya khawatir engko nek Gusti Allah malah majibno ki wong-wong kok ketoke do seneng, padahal nek diwajibno terus sampean niku do keberatan niku napa ngesakno sampean. Maka sampai Nabi wafat, Nabi tidak melakukan tarawih niku berjamaah. Mula wong niku ora usah seneng bid'ah wong. Saiki Muhammadiyah ya jamaah tarawih kuwi melu sapa? Jare melu Nabi. Nabi ora tahu napa tarawih jamaah. Jamaah tarawih niku tarawih itu dilakukan sendiri-sendiri sampai pada masa kekhalifahan Abu Bakar. Zaman Abu Bakar tarawih juga sendiri-sendiri. Ya ning masjid, tapi salate dhewe-dhewe kaya salat qobliyah, isya kaya ba'diyah, isya ngoten niku dhewe-dhewe. Jadi wal amru ala dzalika fi khilafati Abi Bakrin. Kemudian ketika pada masa khilafah kekhalifahan Umar bin Khattab, maka Umar bin Khattab melihat, wah ini kalau tidak diorganisir kurang bagus, rame masjid do sholat dewe. Akhirnya apa? Sayyidina Umar membuat inisiatif, sing wong lanang-lanang dikumpulke jamaah, sing ngimami inggih menika Ubay bin Ka'ab. Ya, summa jama'a Umaru ar-rijala ala Ubay bin Ka'bin wan nisa'a, dan dia mengumpulkan orang-orang perempuan. Sapa sing kon ngimami? Jama'an nisa ala Sulaiman bin Abi Hathmah. Jadi sing ibu-ibu jamaah dhewe meneh diimami karo sinten? Sulaiman bin Abi Khasmah napa Hasmah. Jadi ono traweh berjamaah niku dimulai dari Sayyidina Umar. Dari Sayyidina Umar. Nabi tidak pernah melakukan jamaah traweh, mulane wong niku aja kesusu ngomong bid'ah no kabeh sing ora ana zaman Nabi berarti bid'ah. Lah kowe traweh jamaah niku bid'ah. Lah nek wong NU dalile gampang. Ora bid'ah, wong Kanjeng Nabi dawuh kelompok sing slamet niku ma ana alaihi wa ashabi. Kelompok sing selamat itu sing aku lan sahabat-sahabatku ada di dalamnya. Berarti apa yang diajarkan oleh Nabi dan apa yang diinisiasi oleh para sahabat Nabi itu diakui kebenarannya, termasuk napa niki jamaah salat tarawih. Dan Nabi ketika tarawih di masjid itu memang hanya 8 rakaat, ya, wa kana yusolli bihim samani rakaatin lakin kana yukammiluha isrina fi baitihi. Dan Nabi menyempurnakan 20 di rumahnya. Hadisnya apa? Hadisnya ini keterangannya dari Ibu Aisyah
Siapa Ibu Aisyah? Ibu Aisyah itu istrinya Kanjeng Nabi. Beliau yang menceritakan bahwa Nabi setelah dari masjid itu sholat lagi 12 rakaat, menyempurnakan yang tadi 8 plus 12 jadi berapa? 20 rakaat. Ngoten lho. Bismillahirrahmanirrahim. Lah sholat tarawih itu disunahkan secara muakkadah setiap malam bulan Ramadan. Wa hiya utai sholatut tarawih iku isruna rakaatan 20 rakaat. Wong sing ngomong tarawih 8 niku berarti ndeke ora mengakui hadise Ibu Aisyah. Apa mana sampai nyalahno sing tarawih 20, bid'ahno tarawih 20, berarti dia sudah menganggap Ibu Aisyah bohong. Ya kan gitu. Wong iki sing dawuh sinten? Ibu Aisyah, tarawih sampai 20 rakaat. Wong tarawih 8 ora apa-apa, tapi aja nyalahno sing nek sampai nyalahno iku berarti lho nyalahno 20 iku Nabi ora tau nglakoni. Lho sampean ora maca hadis sing saka Ibu Aisyah. Ibu Aisyah cerita nek Kanjeng Nabi niku menyempurnakan tarawih di rumah sampai 20 rakaat. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Lah carane piye? 20 rakaat mau bi asyri taslimatin kelawan 10 pira-pira salaman. Artinya setiap 2 rakaat salam, berarti 10 salam. Fi kulli lailatin ing dalem tiap-tiap malam min Ramadhana saking bulan Ramadan. Wa jumlatuha utawi jumlahe salat tarawih iku khamsu tarwihatin. Iku khamsu tarwihatin 5 pira-pira istirahat. Wa yanwi lan niat sapa asyakhsu wong siji bikulli rakaataini kelawan saben-saben 2 rakaat at-tarawiha ing niat ing salat tarawih. Berarti usolli sunnatat tarawihi rakaataini lillahi ta'ala. Setiap 2 rakaat niat tarawih utawa niat au qiyama Ramadhana utawa niate qiyama Ramadan. Berarti usolli utawa nawaitu qiyamar Ramadan lillahi ta'ala Allahu Akbar. Sing wis umum ya usolli sunnatat tarawihi rakaataini lillahi ta'ala, utawa nek marep ya usolli sunnata qiyami Ramadana Allahu Akbar. Nek niat mutlak mboten sah, kayak misalnya usolli rakaataini lillahi ta'ala, itu tidak sah, tidak dianggap sebagai sholat taraweh. Walau sholat lan lamun sholat sapa wong arba'a rakaatin ing 4 rakaat minha saking taraweh, 4 rakaat niku bitaslimatin kelawan salam wahidatin kang siji lam tasihha mongko ora sah apa sholat taraweh dilakukan 4 rakaat salam siji niku mboten sah.
Apa alasannya kok tidak sah? Ya, di sini di syarahnya dijelaskan. Wa qauluhu lam tasihha ay aslan ingkana amidan aliman. Itu kalau disengaja dan dia tahu kalau itu sholat taraweh tidak boleh 4 rakaat, kok dilakukan 4 rakaat salam, maka itu menjadi tidak sah. Wa illa, kalau dia tidak sengaja dan tidak tahu, sohat lahu naflan mutlaqan. Kalau dia tidak tahu atau belum tahu ngaji takrib niki, berarti sholatnya dihitung sholat sunnah mutlak. Ya. Jadi sholat taraweh niku pokoknya loro-loro. Umpamane arep ngringkes melu 8 ya tetep loro. Alasannya apa? Wadzalika li'annaha asbahat al-faraidha bitolabil jama'ati fiha, fala tughayyir amma waradat alaihi. Karena apa? Nanti kalau 4 rakaat itu menyerupai sholat-sholat fardu kaya sholat isya ngomaliye. Padahal pada awal dulu Sayyidina Umar pada awal Sayyidina Umar mengajak untuk berjamaah, itu dilakukan 2 rakaat. Jadi disitulah kita mengikuti sunnahnya sahabat. Ya. Wa waktuha utawi waktune salat tarawih iku baina salatil isya'i, antarane nglakoni salat isya wa tulu'il fajri lan terbite fajar. Jadi salat tarawih niku sakwise nglakoni salat isya nggih sampai salat datangnya fajar sampai subuh. Maknane nek sampean keturun misalnya tangi jam 3 niku terus wudu salat isya, bar salat isya terus taraweh niku sah, waktunya masih cukup. Nah, misalnya ketinggalan Pak nek dicicil piye Pak, oleh ora Pak? Ya oleh wae. Bar isya salat taraweh lagi untuk 10 semua untuk rak karuan turu bengi engko dilanjutke meneh ya ora apa-apa. Kanjeng Nabi juga menyempurnakan itu tidak secara langsung, artinya dari masjid terus tinggal pulang, berarti kan ada jeda waktu, ndak apa-apa. Tapi biasanya ya nek wis ngono ora kober, wis mulai wis turu wis engko bengi urusane beda meneh. Nggih, bon niku salat sunnah yang bukan rawatib, yang disunnah muakkadahkan oleh syariat, salat tahajud atau salat malam, salat duha dan salat taraweh. Sebenarnya masih banyak sholat-sholat sunnah yang yang dianjurkan ya, yang tidak ditulis di dalam kitab ini. Memang kitab takrib ini kitab yang memang singkat, jadi untuk yang pokok-pokok saja. Contohnya apa? Sholat sunnah yang belum disebut, ada sholat sunnah tahiyatul masjid. Apa sholat sunnah tahiyatul masjid itu? Sholat sunnah yang dilakukan oleh seseorang ketika masuk masjid, sebelum dia duduk menetap di masjid itu disunahkan tahiyatul masjid dulu. Masuk masjid sebelum lungguh, sholat tahiyatul masjid dulu. Selain orang yang masuk ke Masjidil Haram,
Nah, kalau orang masuk ke Masjidil Haram tidak disunahkan tahiyatal masjid. Yang disunahkan itu kalau masuk Masjidil Haram langsung tawaf gitu loh. Jadi bar mlebu masjid itu terus tawaf. Tapi sekarang ini jadi persoalan. Saiki aturane ketika corona ngeten iki jarine wong-wong sing umroh sekarang tempat tawaf di Ka'bah itu matof atau tempat putaran di Ka'bah itu sekarang hanya boleh dipakai oleh orang-orang yang berpakaian ihram. Artinya orang yang biasa datang ke Masjidil Haram mau tawaf itu ndak boleh kalau di sekeliling Ka'bah. Nggak tahu kalau di lantai 2, lantai 3, tapi kan diameternya jadi jauh ya. Itu saya pernah mencoba tawaf di lantai 3 itu meh rong jam, padahal ning ngisor paling-paling seperempat jam rampung tawaf. Terus bagaimana ya, niki perlu dibahsul masail kan. Apakah kalau kemudian orang tidak bisa tawaf bisa diganti dengan tahiyatul masjid? Karena tidak dianjurkan tahiyatul masjid itu karena yang dianjurkan masuk Masjidil Haram itu adalah tawaf. Lan saiki tawafe wis ora iso mergo ada larangan. Ya. Nah, ini perlu dibahsul masail kan, boleh apa tidak. Tapi amalan sunnah ya umpama ora dilakoni ora apa-apa. Yang kedua, tahiyatul masjid itu kalau dia masuk masjid jamaah belum dimulai. Nek jamaah wis mulai wis qomat, ora usah ngejar napa tahiyatul masjid, langsung melu jamaah. Utawa tekan kono wektune qomat kok ketoke tinggal 3 menit, langsung saja sholat rawatibnya. Nah, misalnya arep sholat subuh tekan masjid wis qomat kurang 3 menit, wah iki nek aku napa tahiyatul masjid dhisik nggih, engko malah ora uman napa rawatibe, ambil rawatibnya saja, jadi kalau jamaah sudah mulai langsung ikut berjamaah. Kalau waktunya cukup untuk melaksanakan sholat sunnah, tapi nek tahiyatul masjid kalau rawatib ora cukup, ambil rawatibnya, diambil rawatibnya. Sebab kalau kita mengambil rawatibnya, insya Allah pahalanya tahiyat itu sudah tercakup, ya, sudah tercakup. Utawa nek nenggone tuntunane para ulama, kalau kita masuk masjid tidak sempat sholat tahiyatul masjid, diganti maca tasbih ping 4, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu cara gampangan ini ku dianggap anune lah, pengganti ya. Pengganti kalau orang tidak sempat napa sholat tahiyatul masjid. Misale bisa saja misale sampean berkunjung ke masjid tapi pas wisata mau ndelok masjid napa ora sempat wudhu, ora sempat apa,
Ya pokoknya mlebu masjid terus maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 4 ya. Lah tahiyatul masjid niku berulang kesunahannya ketika dia keluar. Zaman mlebu masjid di sunah tanpa tahiyatul masjid. Engko terus metu misale jika apa sing keri ning omah mlebu meneh disunahkan lagi salat tahiyatul masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku pasal. Sekarang ganti lagi pembahasannya. Sholat sunnah yang lain ya banyak ya, ada ono napa niku sholat sunnah 2 rakaat ihram. Ada sholat namanya sholat sunnah awabin, yaitu sholat diantara sholat sunnah diantara sholat maghrib dan sholat isya ya, minimal 2 rakaat maksimal 6 rakaat ya, niatnya sholat awabin. Nomornya sholat lisukril wudhu, bar wudhu niku ono sholat sunai niku mbiyen Kanjeng Nabi dereng nglakoni, Sayyidina Bilal sing nglakoni ya. Kanjeng Nabi lho Bilal ki anggar bar wudhu kok sholat 2 rakaat, ditakoni apa salat apa kula niki bersyukur kepada Allah kok bisa diberi kenikmatan bisa berwudu, salat sunnah li syukril wudu. Kanjeng Nabi mengiyakan saja, membolehkan. Ana meneh jenenge salat tasbih ya. Salat tasbih itu 4 rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Wah niki nek cara teng kitab Ihya dianjurkan sholat tasbih itu paling ndak kalau bisa seminggu sekali, kalau tidak bisa sebulan sekali, kalau tidak bisa setahun sekali, kalau tidak bisa seumur minimal dilakoni sepisan ya. Tata carane disebut sholat tasbih karena apa? Karena dalam 1 rakaat itu dia membaca tasbih sampai pinten niku 75. Berarti kalau 4 rakaat sampai 300 tasbih nggih. Terus kali-kali ning Masjid Kasmuri ana jamaah salat tasbih tahun baru Hijriah misalnya, atau tahun baru mengadakan napa niku jamaah sholat tasbih. Untuk apa ya? Faedahnya agar diampuni dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Ana meneh sholat istikharah, wong arep ana kepentingan gede niku nek saged nglakoni napa istikharah, artinya ada pilihan antara 2 hal yang kira-kira kita ini memang tidak bisa menentukan secara secara rasional, kita sulit minta petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala dengan cara istikharah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi banyak sholat-sholat sunnah yang belum dijelaskan dalam kitab takrib ini. Mulane ngaji ya kudu meningkat mentambah ilmune. Faslun utawi iki kono pasal. Wasyara itu sholati utawi pira-pira syarate sholat qabla dukhuli ing dalem sadurunge manjing fiha ing dalem sholat iku khamsatu asya'a ana 5 pira-pira perkara. Nek wingi sing dibahas syarat wajibnya sholat Artinya syarat wajib itu syarat
yang menjadikan orang berkewajiban sholat itu Islam balik berakal. Nah saiki syarat sholat maksudnya yang dimaksud ini adalah syarat sahnya sholat. Artinya sesuatu yang harus dilakukan di luar sholat tetapi itu menentukan sahnya sholat, itu namanya syarat sahnya sholat. Wasyurutu utawi sing jenenge syarat iku jam'u syartin, jama'i lafal syarat, syartun mufrad, surut jamak. Wa utawi syarat lughatan ing dalem makna bahasa iku al alamatu tondo, maknane tondo. Mula nenggane hadis-hadis syartun itu jamaknya bisa surut, bisa asyrot ya. Nah nenggane hadis-hadis niku banyak hadis yang menyatakan min asyrotis sa'ah iku setengah saking tondo-tondone kiamat, ora syarat-syarate kiamat ya. Syarat itu makna bahasanya adalah al-alamah, tanda. Wasyar'an lan monggo makna syara iku ma perkara tatawaqqafu kang dadi kandhek apa sihhatus sholati sae salat alaihi ing atase ma. Walaisa lan ora ana apa ma, ora ana iku juz'an bagian minha saking salat. Syarat itu apa? Syarat itu adalah sesuatu yang menentukan sahnya sholat, tetapi sesuatu itu tidak berada pada bagian sholat, itu di luarnya. Nek di dalamnya jenenge rukun, kayak takbiratul niat, takbiratul ihram, maca Fatihah niku rukun karena itu ada di dalam sholat. Tapi kalau syarat, nah ini perbedaan syarat dengan rukun. Kalau syarat itu sesuatu yang menentukan sahnya suatu perbuatan, tetapi sesuatu itu berada di luar perbuatan itu. Syarat sahnya sholat, hal-hal yang harus dilakukan yang menjadikan sholat sah tapi tidak masuk bagian sholat. Syarat sahnya puasa, hal-hal yang harus dilakukan tetapi tidak di dalam bagian puasa dan seterusnya. Wa kharaja lan kejaba bihadzal qayyidi kelawan ikilah qayyid batasan apa ar-ruknu rukun. Fa innahu krana temene utawi rukun iku juz'un bagian minas sholati saking sholat. Nah, nek rukun nek rukun itu sesuatu yang menentukan sahnya sholat, tapi dia ada di dalam sholat. Al awalu tawi kang asyartul awalu tawi syarat sing awal iku taharatul a'dha'i sucine anggota badan minal hadathi saking hadas. Wong wudu niku wis sholat napa dereng? Dereng, tapi itu menjadi syarat sahnya sholat. Nah itu di luar sholat tapi menentukan sahnya sholat. Al asghari hadas kang cilik, wal akbari lan hadas gede, indal kudrati ing dalem tingkah kuwasa, artinya kalau memungkinkan. Maksudnya napa? Wong hadas besar, hadas gede niku nek arep salat kudu bersuci, tapi kalau mampu. Lah maksudnya kalau mampu niku napa? Berarti nek ana banyu utawa ana lebu. Lah nek pas ora mampu bersuci, maka dia tetap wajib salat. Lah niki disebutkan amma faqidut tahuraini,
Anapun utawi wong sing kelangan alat kanggo bersuci loro. Tahura ini niku maksudnya alat sing kanggo bersuci loro. Apa alat kanggo bersuci loro niku? Banyu karo debu. Wong ora nemu banyu, ora nemu debu. Apa mungkin ya? Ora nemu banyu, tur ora nemu debu. Bisa saja banyune membeku kabeh. Nang gone kono kutub utara lebu ra ono, banyune es kabeh. Padahal wudu niku air harus mengalir ya toh. Wudu kan ora ono gosok-gosokno ning es, ora iso, iku jenenge ngusap. Lah iku piye? Fa sholatu mongko utawi salate faqidut tahura ini iku sahihatun sah ma'a wujubil i'adati sertane wajib baleni alaihi ing atase faqidut tahura ini. Sampan pas plesir ning gone kutub utara seminggu ning kono, bah ora iso wudu, ora iso tayamum. Wajib sholatnya sementara dianggap sah, tapi nanti sampean mulih ning gone keadaan normal kudu dibaleni. Lah nek mati ning kono Pak, ya salate wis dianggap sah ketika dia belum mampu atau tidak mampu melakukan i'adah karena memang tidak memungkinkan, maka ya sudah dianggap sah. Wa taharatun najsilan suci saking najis alladzi kang la yukfa ora dimakfu apa anhu alladzi fi saubin ing dalem klambine wa badanin lan badane wa makanin lan panggonane. Suci dari najis, klambine, badane, panggonane ora kena ana najis. Wa sayad kurulan arep nutur sapa al musannifu kiai musannaf hadzal akhira ing ikilah perkara sing akhir qoriban ing dalam waktu parek. Nanti akan dijelaskan mengenai apa namanya sucinya tempat, badan dan pakaian. Wasani satru launil aurati wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.